Við ferum aftur niður á Alþingi. Forseti Íslands vakti athygli á vaxandi vanlíðan og kvíða í þingsetningarræðu sinni og spurði til hvers fullveldi væri að fólki liði illa. Hann vitnaði Stefán Karl Stefánsson leikara og minntist á æðruleysi hans í veikindum og skoraði á þingmenn að dusta vitleysuna í burtu líkt og Stefán Karl hafi gert. Þingsetningarathöfnin hófst á því að forsetahjónin, biskup, ríkisstjórn og aðri þingmenn gengu úr þinghúsi til guðsjónustu í dómkirkju. Á sama tíma stóð stjórnarskrárfélagið og samtök kvenna um nýja stjórnarskrá fyrir þögulum mótmælum á Austurvelli til að minna á nýja stjórnarskrá og mótmælendur stóðu með borða sem ástóð hvar er Haukur og er þar áttu Hauk Hilmarsson en aðstandendur hans hafa lýst yfir vonbrigðum í íslensk stjórnvöld í hans máli en ekkert hefur spurst til hans síðan í febrúar. Forsetinn ræddi í þingsetningaræðu sinni 100 ára afmæli fullveldis og vakti athygli og vaxandi kvíða of margra. Hvað dýrmætara en heilsa og hamingja? Til hvers fullveldi ef fólki líður illa? Hvað skiptir máli þegar allt kemur til alls?